Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeki yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini teman-teman, ada ondel-ondel lagi ngabuburit teman-teman. Pengen jajan takjilan, tapi kagak bawa duit, katanya ketinggalan. Kesian bener teman-teman. Ya udah, nih lihat aja nih videonya ya teman-teman. Teman-teman, Jamile lagi ngabuburit nih teman-teman. Bentar lagi udah mau buka puasa. Pengen nyari makanan apaan ya yang enak? Ngomong-ngomong, di sana ada ondel-ondel noh teman-teman. Jangan-jangan dia lagi ngabuburit juga ya sama kayak Jamile nih nyari takjil. Lah, ngapain noh dia noh? Tengak-tengok gitu kan. Kayak mencari sesuatu gitu ya. Kita tungguin di mari aja ya teman-teman ya. Dia kayaknya mengarah ke sini dah nih. Nah, kita tungguin di sini. Aduh, empok lame bener ini jalannya. Nyari apa sih dia? Bentar teman-teman, bentar lagi dia nyampe sini noh, bener-bener. 2 hours later. Ya panggil aja ya, kita, coba panggil ya, dia mungkin belum nyadar ada Jamile di mari. Empok! Oi, lah dia malah muter-muter teman-teman dipanggil. Aduh, si Empok ya. Pak, oi! Dia muter-muter lagi. Masih belum nggak, awas mobil, Pok. Ah, hampir aja, Pok, sini. Empok, ya Allah. Aduh, sampai suara Jamile serak. Pak, Pak, Pak. Ya Allah, Pak, Pak. Kayak ada yang manggil ya. Sini apa? Kok Jamile? Ya Allah, kagak kelihatan. Habis ondel-ondel kecil begitu. Kagak usah ngeledek, Iya, Pok. bentaran, ini macet Sini banget nih. nyebrang. Iya, bentaran ngapa, Eta? Iya. Sabar. Ngapa, Pok? Panggilin dari tadi. Iya, kuping-kuping. Iya, kuping aja emang ada budek ya. Tutupan kembang. Iya, ngapa, Pok? Emang ada apa? Sini, Pok, joget nyok. Joget lah kagak ah. Capek puasa-puasa. Nih, dikasih 20.000 mau kagak? Ih, mantep ya. Pas bener nih. Tadi Ayu lagi pengen beli takjilan, cuma duit Ayu lupa kagak dibawa. Lumayan, joget doang nih kasih 20.000. Iya. Beneran. Ayu lagi baik nih. Iya, joget gimana ya tar dulu. Ayo pikir-pikir dulu. Mau udah joget joget aja apa nih. panggoy? Joget TikTok apa joget apa ya? Terserah. Aduh. Wadah. Emang aduh. Iya. Tar dulu. Aduh, Wah, lama kan dulu. malah narsis Oh, dulu. iya, Dikata joget, joget, Pok. Iya, muter dulu ya. Aduh, iya rada bingung ini. Maklum puasa. Iya. Lagian ngomong-ngomong, apa itu lupa kagak bawa duit, Pok? Lah iya, makanya namanya orang puasa muter muter. Hi, nang ding dong ding dang ding dong. Iya, Aduh, iya. gimana nih? Ah, udah gitu aja, Pak ya. Ya. Joget apa nih? Iya, ikhlas kan ya 20.000 nih. Iya, dah ya. Mau pulang. Pok, main kabur aja. Aduh, teman-teman, maafin ya teman-teman, no, ondel-ondel no udah jalan dari sono jauh-jauh ya. Terus udah ya kasih duit nih ya, 20.000 suruh joget dia malah kabur teman-teman. Aduh, bagaimana sih? Tapi kagak apa-apa deh teman-teman, nih pan bulan puasa ya, kita kudu banyak beramal.